Nathi-ke uhlelo ngisakhumbula ngabe linjani ihlobo zami lapha elikhona lesi sikhathi ngithanda ukulibingelela lonke ngihamba lo Dodolicious Dodonation bakhala abantwana Dodolicious Dodonation live sokuthi ubulawayo qala wesiziba-ke u-Arthur Unkomazana wenkomazana ngiyakubingelela ukuthi mina ngikhuleleke eGwabalanda koBulawayo ngazi ngathatha-ke uManyathi ngimthanda kakhulu-ke uGertrude Nyathi sahlala-ke umama lo-ke sihlezi kakahle msazi kwaze kwathi-ke ngomnyaka ka-2014 silele-ke khonaphana-ke ebusuku kuhle sasixoxile sibilozo chama 2 ekuseni umama lo wayengigilela-ke emkhuba ekhuluma ngento zakudala elandisa ngothando lethu elandisa ngendaba konke lokhana ukuthi sake sachithana sihleka ngakho ayi ekuseni nje ngiyavuka mina njengoba umuntu wajala uvuka ngikhangela iguma phandle yonke indawo sengimbuza ukuthi kethi uyakwazi ngithanda ikofi mina ekuseni ngingenze okuningi umuntu uzwike emsakazini nibuye laphana ngimthethise ngiphume ngibuyele sitting room ngibukele iTV nangu 10 o'clock uyachaya ekuseni ngiyabuyela kuye ngimtshela wena yekela uba lizanga man kanti wenzani manya umuntu uzwike ngikinye mbona umuntu wathi mbona amehlo aphendukile umsakazi kwayo uba umfazi wami-ke wayengasekho wafa kanjalo-ke uManyathi la namhlanje lokho engidabukile into le yangishoka ukuthi-ke kwahamba njani ebusuku kuthi ubana-ke umama wafa khonapha sikwazi isikhathi bani postmortem yathi umuntu ofe ngabo-5 ekuseni ngalolo suku lele nje ngithi umuntu kanti ufile embhedeni sazi-ke lakathesi-ke ngizwa usizo olukhulu ngiyamkhumbula-ke uManyathi bengumuntu-ke ongiphethe kahle ngehlule ukuthatha abantu endlana nabo bonke akukho ofana laye balobuzange obuthize-ke abaningi bangidelela kodwa ngicabanga-ke umfazi wami lala ngothula Manyathi wami mamdluli intombi edulayo ngikhumbula kakhulu ngiyakuthanda indlela ukuthi sonke sizobonana kwelezayo cela-ke ungitshele-ke enye izingoma ezilandelayo uthe ucela-ke ingoma leyana ethi sivikele baba sibona ukuthi ingoma yakho siyayithola yini njengesicelo yakho mhlobo wami ingoma ethemba-ke uzayithanda ingoma-ke ungani-ke iyala-ke mana sizama utshale enye yangikhona ade uyicelile uxolisa umoya siyayithola na uthe ucela lokho uxolisa umoya wami evela-ke ku-Soul Brothers ingoma sitshale Arthur Nkomazana laba khona kunjani Nkomazana sawudingela ingoma zakho ozikhethileyo ukhethiza abaningi kodwa-ke ingoma zakho angazi ukuthi-ke kuhamba njani lapha ku-Dodolicious Dodonation ukuthi kethi kanti ingoma zikaDodo zihamba njani kodwa-ke lingani yambuluza mana sibone ingoma ziningi nxa sokusikhathazisa kufakele yini ngiyakudingela enye mbona ngani-ke uzayithanda sibona ngani uzayithanda vela kumadala ngukhizi wasibona ukuthi-ke ingoma zikaDodo ziyatholakala na mana sibone siza kutholela-ke ingoma yakho sixolele siyethola yini angazi indaba into zikaDodo namhla zibheda kangaka ziyabheda into zakho Dodolicious uthi ngizame lenye ethi ekasilindile uyinkosi sibone ukuthi ingakujabulisa yini-ke umlaleli-ke othandekayo wena Arthur Nkomazana naso silindile uyinkosi wenzani wena ingoma yakho ethi uyinkosi asambe doda
naso ingoma emnandi ingoma yathi uyinkosi vele ke kuSylvia asozize kuSylvia ngiyamthanda kuSylvia kusilindile hayi Sylvia Sylvia ke nkosikazi kaDan Chanda ingoma esithi uyinkosi sicheleke umlaleli wethu umlaleli wethu kuthiwa ke Arthur Nkomazana siyabonga kakhulu yekela mbami vela ku Melody Day wakuthi ngokomoyo kunjani we Melody ke mina ndaba ukuthi uzethinqa kubulapha engizalelwe khona intombazana hambe ngumama ole 32 years yemsakazi into eyenzakalayo ukuthi ke umalumami nguye wangimitisayo umalume ukhule ehlala ngikhaya njalo ngiyathatha abantwana bami ngile 18 years ngisela ama 16 wayimbamba kunjalo nje ngicade umalume ehlase ngumfazi wami kwazi ukuthi ngelilanga ke bekhisimusa abadala besekhaya wangidakisa sachazela sajayiva waqina ngilala wangiqeda untwana wathi lento ngethu babili wena ungumfazi wami njengoba umntaka dadewethu really wahlala ke njalo ngagcina into le lami sengani ngiyikholisa ubelala lami yenze wamithisa sengile 24 years ngamtshela ukuthi kangenanga ke kuma periods waqalisa eqhuqa waginqa wasengitshela ukuthi ke kumele umfana lona engikhombisa umkhombe ngilale laye ngithi ngesakhe isisu ngathi malume uzahamba kanjani ngoba sengiqwe inyanga esibili malume wasuka edrobheni wangithatha wathi sekhumele udokotela kumele ke ngihambe ngiyeskhiphisa umama engakwazi umama wayesengisolele sembona ukuthi ngani kuthiwa ngimhlophe sengisidudla ngahamba ngafika kwenye surgery weqamba lapha ke wantshela ukuthi kumele ngibuye ngingadlanga lutho ekuseni following day lapha kafika wayenza ezinye izinto ngaphansi ngapha kuse kusantambama ngagula kakhulu ngagcina ngitholeke eCentral esisaswelakala hlatha ke umama wayetshela ukuthi ke ungithumile ukuthi ngihambe eLuveve ku ex yakhe ngoba sasizwana ngilele khona ngagula ngagcina ngibuyela ngikhaya tese kunjalo ke umalume ke wabuya lokho eqalisa ulwala lami kwazi wathi 28-29 sengathola ke umuntu nxa ngithi yalala lamadoda sikhanya nisisa ngisibanga manje into singikataze ukuthi ke khathesi ngizaba ngumfazi bani umalume ngimenzeni ngizwa ubuhlungu ngoba khathesi wathatha omunye umfazi la nxa enginika imali into leka ingijabulisa yimi umemu uMelody Dewa ngiyacabanga ukuthi ngithatha umphefumulo wami esikhathini esiningi sengilapha ngiyasokola ngise-South Africa ngizama ukuthola ke umsebenzi ubana ngizigcine umama laye wabanjwa ke umkhuhlane ngakho ke ngithole nzima ukusupporta umalume looks like will get away with it kodwa ke umngane wami ngamtshela igole wathi kumele ngiyemreport abantu bazangibelieve yini chisa nxa ngareport bazakubelieve impela mama bazakubelieve impela lapha isurgery ibhalile singakuncedisa lokho sikuvula lokho sihambe lo dokotela uzakhuluma ukuthi impela wakhipha isisu sasingesabani sezalo lomuntu konke kuyalunga ungesabi ungenzi lokho futhi uthatha umphefumulo wakho don't yangizwe ukuthi ngithi don't ungazami vele ucabanga ngakho lokho wena umtshela ukuthi ze loser uzahamba uyemthola ngicela ingoma lana ethi Umendo ingoma le ngemathonto themba ke uzayijabulela ingoma yala ingoma emathonto layo ukuthi bona ke indikimba indaba ilapha ke ebox lami ade ngicanda ngudodo ohlanyayo udodo wathi hayi zwana uhlanyayo nguwe mina kanhlanye ngoba sengibonile into yokuhluphayo so wena nguwe lapha yela ngidikele ingoma kaZex Bantwini siza ukuthi ungayithanda yini abasekho nasi ingoma ngenye ingoma ethi uyasithanda layo
Hayi madoda wegoqa ke uzexebantshini abasekho siyishala ke umlandi ke Melody Dewa para kwela ize kungisaphuphula lolu hlelo ke sijabula ke la kujabulisa namhlanje silanda ke happy Mother's Day Sunday 12 Mother's Day thina sijabula ke lapho mama lapha ke kubulawa lapha holiday homes ikwesabe sikhona ngaba kuhle ke lawo nxa ungafika siyojabula sonke labo mama phela vela ke Moffat Phiri nangasenza la Moffat Phiri ZBC engine unjani Moffat Phiri uthi mina ngomdabu sidabuka ngaseZambia ngibila ngazosebenza eVictoria Falls ngomnyaka 2008 khona phela kunzima kodwa bekumnandi eFolosi ngasebenza ke eFolosi ngacila ke sengikhonjiwe kodwa ngintomazana othiwa ngibathabile moyo sahlanyisa nabathabile lami ngisebenza laphana esikepeni ubathabile iproblem engingazi ukuthi ke kule indoda ke ibe ngumuntu osebenza esipholiseni esebenzela ke edate Jontana la ngihlanyisana naye wasenje uthi ke uyaxolisa kule ndoda ngathi hayi lokhu vela kulanto ikhulumayo lokho wona ngowami indoda yakhe yaqinisa ukudiscover ukuthi ngenza nyabuya emsebenzini yafuna ukungigamula kodwa indaba yakho lecela emapholiseni yaphelela ke emoyeni ngabelo ke ngiphinda sazi into engihlezi ngolunye usuku ngaphupha ke ngilunywa inyoka elohlaza ethi green mama ngeqa ngethuka ngoba yayingani indluma amaphambili kuthe kusyasayi ngezwe ubuhlungu ngaphambili hayi wahlala kunjalo nathi ama-painkillers wathatha 3 days 4 days ubuhlungu baphambili waqalisa kunganiseke ubola ke iJack Master ipipi yami eqase ngani kuthiwa umuntu ole STI ngihamba ke bangenza ama-tests eklinika eChinotimba kwaphuma ke kuthiwa ngila STI banika umuntu owugcoba ke eqalisa ke ikhanda lepipi yami ukhukhumala kwaba lama-flowers angaqondakaliyo ngahamba ngadinga ama-postol bengithela ke amanzi waqasa ukubola into yami yaqasa unganibande ngani yehla ngingasakwanisa ukugqoka ndawe ngathi ibrugo kwehlula ngingasaphefumuli sengithwele nzima esibhedlela yaqina isedlula emadolweni isingebolileyo sinukela abantu bonke kwaze wathi omunye umdala kwafika kimi wathi hey ndoda lunyoka lolo hambela nje ndoda sahambe ebantwini basitela ukuthi ngilunyoka sazamulanda ubaba lwana ke umphosa esishone nowalo ukukhuluma lami wathi kakwazi ukuthi ngumani wangikhuza yena akasekho lapho ngicethe ke ngomunye ke ubaba wantathu wangisa ke eZambia lapho sabona khona ke inyanga enkulu kodwa ke mina sengaqunywa ke sengingumuntu ochama ngepipe ngaqunywa phambili ke chisa angeke ngafaka sikhohlwa isikhathi sami 2015 lapho engiqunywe khona ke angisela lutho mfowethu ngumuntu nje onjengomama kodwa ngithanda ukuthi ngiyaphila sadly angilamntwana lwana ke umama sowafa laye ubaba lo lipolisa ke wathatha abanye abafazi ababili osesebenzela kuli police station ngizobuhlungu kakhulu isihlukangeza sona ubaba lwana kulokuthi ke asola umfazi wakhe kodwa ke ubulala mina njengoba senginje so ngiyini manje dawokile kakhulu sorry baba sorry hayi so lunyoka lolukhona qaphele bojo wadwa ukuthi senikuwarning ale lokho siya phambili kodwa athana lomfazi wami wathi hayi uyahlanyela umuntu angeke ngitshiyane laye umama lokukhona enguzwayo kuye lo mama njalo ke ngiyamkhulisa kanti ke baba uzakholisa ke kodwa mntu enkosi sorry kodwa ke oqathele uthe impilo ukuthi uyaphila anti uyaphila usho njalo ukuthi uyaphila kodwa subukela abanye besenza ubunandi kukanti ngalawo uthe wachuma engabe namhlanje ukhona
hayi madoda wathi kuchayela umagubane wakho lo othi uyamcela umagubane Chico Selothwala ingoma sithi ke magubane magubane
la emagubane wathatheke hawo madoda ngchikho selothwala ya sichaleke uMoffat Phiri esithemba wena Moffat Phiri lapho khona ke uyajabula siyabonga lokuthi wena ube ngumuntu lesibini wasibhalela abanye ngababhali kodwa ngasenani chamake ngepipe le baba uqathele impilo sikubongela kanjalo nangu sibongele Ntini kunjani sibongele Ntini uthi ke msakazi ke ngilapha ke South Africa mfika ngasebenza ke ema kitchen fike kudala lapha ke ngabo 96 ngasebenza kuhle balungeni bami phethwe kahle ngaqala ukuthi ke ngakhe ke umuzi ekhaya ngamanager lokuthi ngithenge indlu koBulawayo thumeke umfowethu wathi angenzeleke amaphepha endlu wayenza ngisegole ngapha ke ngitheze ngisiye ekhaya umfowethu sebhubhile ngathola ukuthi indlu yayibhaliswe ngebizo lakhe umfowethu wayengantshela ngoba ngamnikele izithupha zami ngazama ukuthi ngilungise ngalanda umfazi wakhe wanje ukuthi ngiyamhlolela indlu le ngiyakhe asendoda sahamba ke emthethweni emaloyeni ngafika ngadlule ecourt kwathiwa ke nanzama ukuklema indlu engasoyami konke umuzi wangekhaya lwana ke sebawuthatha bathi ngwabo angela lutho umuntu osekhulile chisa 67 years old beyithi ngakho umthuzo wami bana ngakhula nje ephumula ubuhlungu obuzuse ke uMalukazi naMandlovu onzima thetha umuzi wonke lwana bonke bavuma ukuthi umuzi lwana ngoka mfowethu ngoba nguye ngangimthuma kodwa bayengazi ukuthi into zami ukuthemba igazi lakho uhleli lapha eGoli ngapha manzi kakhulu lanxa ngambuyile ekhaya ngafika ngilala sile bedroom yami ngicabanga ukuthi indlu yami kanti bayakwazi abakwenzani umfowethu lele ngaba yimi engisponsor yonke into le policy yayingiyami yokuyambeka walahlwa with dignity ngimbhadaleni lo mama kade sengenisa amadoda endlini yakhe lento iyangikhathaza nami semfisa lokusifela angisela ndawo yokuhlala sefikele emalayinini ngizwa ubuhlungu okwenzakale kimi mntanami ngilapha ke eSouth Africa yimi ngosibongile Ntini hayi indaba lezihlala zonke mama kunzima lo abantu nxa kusemnandi abakhangelisisa into ezibhala emaphepheni nangu indlu yakho esebenzileyo lo muzi wakho owenzayo ubakethi sohambe ngicela ingoma kaRebecca Malokpe ethi uyingcwele nxa ungayithola bona ngayi ngoba ke ngitholile vela ke Rips uyingcwele
Hawu nangulibheka malope uyincele osomandla ngoma yakhathaza kakhulu. Siyabonga Vribs-ke weza uhlelo ngisakhumbula. Awu madoda bhali yakho besiyitshale-ke uSibongile Ntini September phelile. Mana mama-ke uRuba Rashe. Ruba. Yabo mina nguRuba Rashe Ndlovu. Ngizalwa koBulawayo. Akhulela koBulawayo. Ngaze ngasuka koBulawayo sengumuntu osehambe eSouth Africa lapho ngifike khona-ke ngasebenza eGadalala kodwa ngase ngidlula ngase ngibuya uzohlala kuleli lizwe leBritain. eBritain lapha ngifikile ngazohlala khona ngabuya lami njengabaningi ngabo 2006 ngafika ngazama ukusebenza ngangena ngasenze lami ngithole-ke ezothanda ngase ngihlangana lo bhuti waseNigeria. Lo bhuti-ke ngani uyangithanda kodwa wayengilotshisa kwendawo amaphepha ami esalungiswa ngaze ngathola amaphepha ngathola-ke indlu ye-council tesithola indlu ye-council lomnigeria wasebuya-ke endlini ele-controlence wantshela ukuthi kumele-ke siyefika-ke eNigeria. Ngithe ngiphuma-ke esontweni ngenye ilanga omunye ubhuti waseNigeria wangilanda wathi, my sister, please, I know Tom wants to take you to Nigeria. Please don't go. I'm warning you. Don't go. Go and check who Tony has taken an insurance. Oh, taken an insurance in your name. Wants to claim 2 million. Insured you for 2 million. Do you know about it? Amaro to Kurmangan. Ngoba ngakhangela-ke ijakalami lale ndlela liyisister ngayo ukuthi kumele sihambe eNigeria. Ngazama ukuthi postpone wathi at all costs kumele sihambe bona abazali bami ngafuna ukuthatha. Ngathi asiqale ngikhaya eZimbabwe ngoba kuzoze kwenza ukuthi ngihambe lawa eNigeria. Engenza ukutshela-ke uNkulunkulu wami lamadlozi ami alamandla amanzima. Ngathatha-ke ama-envelopes ayekhona kwenye ikhabodi ngilungisa ngizama ukuklina. Ngabala ngathola ukuthi ngempela sibili umuntu lo ungishwile. Guess what? Wabe khohlwa ifoni yakhe. Ngabe ngithatha ngena ama-messages. Ngathola ama-message ekhuluma njalo esithi khona I will deliver the subject. Ngamangala wakhuluma ukuthi is a 35-year-old woman, the big girlfriend yami, so I can do the sacrifice ngayo and all that. Ngatshala uvalo ngazichamela. Ukuthi ngazichamela literally ngazichamela. Ngaqalisa ukubuya ngathi ngamesaba. Ngaleyo langa indlu engiyami ngathi ngicela phuma phela. Wabathe kuyini? Ngala wachinga wathi ngiyobhadalayo ngiyothenga amasofa ngathi ongcono wathatha. Ngabale ngathi umuzi ngayiNorthampton wokhazini wami. Lwana umngane wakhe lona obuya zontshela wathi wena kumele uyebonga abakini uyethethela ubonge ngoba busiyabulawa eNigeria and they wanted to claim. Ebetshela wabe njengesa message tshela abangane ukuthi uzabe rich within 6 months yabe yimillionaire. Ngizazi ngasila la namhlanje ngelankani angikhombanga lokho lihlezi ngedwa ngoba ngisathemba indoda uNkulunkulu lamandla. Hayi kujolo ukuthi uyajika ukuthi likhombelana amaNigeria zalibulala asibo bonke abulala kodwa ukuthi wazi ukuthi onguye-ke alright. Ya uthi uyajika uthi-ke wawukwenzelani-ke lokho kungasenani ngicela inye izingoma ezilandelayo. Hey labantu asebemqedile la. Hayi umbongele umuntu lo nxa ule mali masi bonga lo muntu waripota ukuthi uyishwile amapholisa bathi wamthatha wahlwabaleka le polisi yakho nabona yakhansila utsho njalo. Hey phozo hamba umuntu wenkosi akhona man ngothi ngutshayela ingoma ka-Oluhle Fukama Unamate. Oluhle Ncube ingoma ethi Fukama Unamate umzulu wami khona ngale ngase-United Kingdom. Soy hamba kanjani
awuzwake ingoma mnandi vela koluhle umzukulu wami ingoma zethu fukama unamathe funa sichaleke Rubarash Ndlovu awasila ruba wasila nkazana wasila got to be very careful umuntu abe smart abe clean ananzelela okwenzakalayo umuntu wakumele be suspicious ungambona ama behavior yakho angaqondakala sengofosayo sengokuchuchumezela ukuthi enza lokho be careful wahlakanipha uRubarash Jeremiah Mbiba unjani Jeremiah Mbiba ke siyabonga ngohlelo siluthanda kwamagama ibhala ngisemtare ngisebenza ke boda lapha ke emtare yalithanda mina ke angiswa Mbiba kodwa igama nginguJeremiah manje uthengisa ke ebantwini bakho ngapha ke emtare siyasebenza sibili kuhle ke ngiyawuthanda le ndawo manje problem yami engilayo ke Chisambe nginonkosikazi sesile 15 years sithandana ngifike lapha ngahlantsana njengendoda ngatshontshela ngathola unye komntwana lokho umntwana ngazi ukwamfakelana umntwana lokho angifuna ukutshela manga kwenza igazi lami lihlanye empilweni yamanzi akebe lo muntu ongenza lihlanye kanje wangihlanyisa kakhulu lo mntwana vele nqanga ngithi ngihlala emacansini ukuthi ngiwele inkanda mbona uzantshaza yathathaka manje mina umfazi angisamfuni umfazi into yenzakaleyo ukuthi ke umfazi kwenzanga lutho sibili ngizama udinga ama mistake yala lutho lamafoni akhe ngiyabamba manje into ekhona ukuthi ke umnyaka 2023 ube mubi kakhulu kimi umntwana lana ke wabuye emsebenzini wazokulwa lami wamtshela ukuthi mina ngiyamsebenzisa njalo ngidingelele umuthi ngayithuka kwamagama ngathi ngidingelele umuntu abantu baba ngumsindo wenze enye drama waza kubonakala wahlaba umkhosi abakibo babuye labo mali makhe bathi mele mbhadale ke imali engange $15,000 ngoba ukhona ngakwenza umntana qinisele lihle Chisa zange ngenze lutho lomntwana ngithwele nzima umama ngase ngimtshela ukuthi kahamba mama swagoduka wachiya abantwana kwamanje seSouth Africa uthi uyasebenza khona engikucelayo ntombi yakuncube ukuthi ke ngixolise mama ikubhale kulolu hlelo ngithanda ukuxolisa ngiyakufuna mfazi wami kwasaphambaniseka kade ngisesikoledeni yebo indlu sithengisile imbhadala laba bantu la nxa imali yakho ngakona indlu esayithengisayo iyayiwetha 10,000 so ngisasalwe 5,000 ngibabhadala ngoba bathi ngiyelo ubhadala kuzanhlupha angikwazi ukuthi kuyini ngapha umsebenzi sokunzima ngicela itransfer kodwa bayalile sengichile ngiyacela mancube wami nakatha ukuthi ngikhona sithando sami masiqalise kutsha kwasewaphambaniseka ngabona ngangiloyiwe yimi uJeremiah Mbiba uJeremiah Mbiba ke ngabe sokumnandi onganani kanti osiphambaniseke hayi khona hayi mana sithi Milando Bear pen angumhlabele uthi Milando Bear nangiphapha pheni Milando Bear nasi
awuzonke ingoma evela kuPapa Penny ingoma esithi mlandu pe mlandu pe siyichaleke uJeremiah Mbiba. Siyabonga Jeremiah Mbiba atubhalela uhlelo ke. Thank you very much for writing to us. Yes, mana sibaleke ivela ku Elaine Panda. Hopefully ngokugcina ka namhlanje Elaine Panda la yekubhalile kuhlelo ngisakhumbula. Yebo ngiyakhumbula ke umnyaka ka 2016. Lapha enhlane khona le jaha lo zwati ijoke lihle kakhulu eli very handsome. Amthanda ke umuntu ke ngokomoya ovuma balanda. Sahlanyisana sathandana lanxa ke ubhuti bengaphiwanga ngaphansi ngapha ebendoda nje ongithandayo ukuthi nje uyabukeka as a handsome man. Nginasithi ngaphiwa bas during sex life bengela lutho awutsho njalo ebendoda nje ngiqedisela ngomunwe wami ngoba wayele problem of phangisa okay uthi baba ngiquick wokulokuzela ukuthi iqudelo kana kenqu baba enjalo so uthe kwaba njalo kunje umuntu lo ngambona nje uba smart wakhe because begeza sometimes kathathu ngelanga ngamalo uthi uhamba njani kwelilanga ke sengibona sikobulawa lapha na kufika amapolice efika emdobha bembopha bamba la eCentral ngalandela ukuthi ke ubotshelweni utshontsheni ngendlela engangibone smart ngayi lento zakhe ezibova eziqoka because he loved red things and all that wahamba wabotshela ukuthi ke ulala lenye indoda abayibophileyo ngaphelela msakazi ngithola ukuthi ke indoda yami was cheating on me with this businessman who is an Indian of Indian origin eyilala la so babebabambile nophume balekile bamlandela indoda yachaza ukuthi ngubani bababopha bamvalela wahamba ke ekhaya wathola ibail wamrelease ngaba la lapha ngalo uthi angene ejaradini lethe flat let by then wasuka ke wasebaleka waskipha ibail okwamanje use South Africa ngizwa ubuhlungu kakhulu ukuthi umuntu wangestela isikhathi wamfaka abantu abanye abantu bembingelela bethi yena mfazi wegay wena mfazi wegay wawusizwana usixoxele igay njani into le yangidabula ke chisa ngizwa ubuhlungu kakhulu ngithi Luxon lapho khona mqabanga sibo Luxon lapho khona angazi ukuthi yini ngangezothosa uyimodel eSouth Africa but into ayenzayo ngawabuya clear waphuma out wanje uthi vela ukwentweni lezi kodwa kusenani I've got a new man lo mntwana kathesi nisiphilela mnandi empilweni yami ngiyabonga chisa ngohlelo ngicela ungitshale izingoma ezilandelayo ya phumela igcekeni Dodo Nation come out clean nxa ukuthi mfana wami ungale Dodo Nation uthi ngingale sikuvumele asilwi lawe lo Joe futhi uza kwaaccept ukuthi awumfanethu unga sanelwa kakhulu sibonge CNC yatholakala ku Facebook kodwa live sessions hambe uthi love the page like the page xa ufuna ukubhuka siyathumela nxa ufuna amantombazana abeyibo bachama camera kuphela silabo pronel babuya bengamantombazana kuphela nxa ufuna ko Joe amadoda azabhonga kona bana silako futhi ododo thina lathi ngokushesha kodwa ke into ekhona ukuthi lo maraphuhlelo kanamhlanje uyakhala ke Elaine Panda bamdlala into yokuhlupheka mbangela ke uDodo Nation Dodolicious ngoba intombi yakhe ithi uDodolicious siyabonga kakhulu DJ Dodolicious lesala kuhle sihlala Mother's Day ngeSunday holiday homes khona phana eAscot babulawayo sikhoza abogogo labo mama bye bye ezochisa
Ho ho, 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 ho. Ramaphosa president, Ramaphosa president. Senzomkhona secretary, Senzomkhona secretary. Kwedemandashi chairperson, Kwedemandashi chairperson. Ho ho, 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 ho. Ramaphosa president, Ramaphosa president. Senzomkhona secretary, Senzomkhona secretary. Zizochi